Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv dab neeg dab tuag tshav no lawm deb zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no, ces kuj yuav los nrog txoj me dab neeg Luj Kab. Nyob li Luj Kab ntu ntawm no los kuj yuav yog ntu 363 kiag lawm thiab. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu 362 uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Thiab nyob rau hauv ntu hauv no los kuj yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus, tham tau muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li, kuv ib tsoom me phooj ywg. Es yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu thiab coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom mloog sawv daws, tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg, ces ntuj twg los xij, thov lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw, koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Luj Kab ntu 363 hauv no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Thaum uas koj ua ib yam hauj lwm txhawm rau yam uas koj nyiam thiab koj ntshaw thiab koj txaus siab ua lawm, txawm yuav raug mob, txawm yuav sab thiab yuav nyuaj, los koj yeej tuaj yeem yuav tiv tau, thiab muaj qee zaus koj kuj tseem zoo siab nrog tib si thiab. Txawm txoj hauj lwm ntawd yuav nyuaj tshaj plaws rau koj, yuav ua rau koj raug mob nqaij nthuav ntshav nrog los koj yeej ua tau. Tab sis rov qab qees, yog tias koj ua cov hauj lwm uas koj tsis nyiam, raug lwm tus quab yuam ua, los yog los ua kom tas lub luag xwb, mas koj mloog lub sij hawm ntev tshaj plaws koj tsis xav ua, txoj hauj lwm yooj yim xwb los koj ntsia zoo nkaus li nyuaj nyuaj, twb tsis muaj teeb meem dab tsi raug rau koj, los nim ntxhov koj siab, koj twb tsis xav nqis tes ua. Txoj hau kev uas tuaj tua Cau Xis zaum no, yog li me ntxuj txaus siab ua los txhawm rau Feej Ncuab. Yog li ntawd txawm nws yuav raug ntes tau, thiab raug rau txim, raug nplawm, raug ntaus, raug siv cov hlauv liab hlawv coj los ntsws, los li me ntxuj nws yeej tseem ua tau. Mob npaum li twg los thaum nws xav txog Feej Ncuab lub ntsej muag luag ntxhi, ua rau nws rov qab muaj zog zias thiab ua. Thaum no lauj, li me ntxuj os, nws raug kaw nyob rau hauv lub nkuaj nyob rau hauv lub vaj loog hauv no. Ib hnub no lawv tsuas muaj ib thooj mov uas luaj li lub qe rau li me ntxuj noj xwb, tsuas yog noj cawm txoj sia kom txhob tuag xwb. Ces nws tus tij laug ob thiaj li los nrog nws tham hais tias, yog teeb meem dab tsi tiag li me ntxuj thiaj li yuav nqis peev loj tag npaum li no. Li me ntxuj yeej paub zoo hais tias txoj kev uas ua li ntawm no, nws yuav muaj lub txim loj npaum li cas. Tab sis li me ntxuj thiaj li piav ib puas tsav yam rau nws tus tij laug ob tau mloog hais tias, ib tiam neej no, ob tug tij laug uas hlub nws thiab pab nws tshaj plaws ces yog tij laug Alis thiab tij laug Nrab nkawd xwb. Tab sis thawj thawj tus neeg uas nws hlub tshaj plaws ces yog Feej Ncuab xwb. Yog li ntawd nws txaus siab yuav ua txhua tsav txhua yam rau Feej Ncuab, vim Feej Ncuab raug mob sab li ntawd lawm, thiab tsis tas li ntawd los tseem raug mob los ntawm cov tshuaj lom Moos Kaus no thiab. Yog li ntawd nws thiaj li yuav tau ua txhawm rau. Tsis tas li ntawd los Cau Xis yog ib tug neeg phem lim hiam uas lam tau lam tua neeg, yam yeej tsis quav ntsej lwm tus txoj sia li. Li me ntxuj thiaj li txiav txim siab ua txoj hauj lwm no. Tus tij laug ob thiaj li hais rau li me ntxuj hais tias, muam ntxawm li me ntxuj, zaum no koj txhaum teeb meem loj dhau lawm, ntshe kuv yuav pab tsis tau kom koj dim hauv no mus. Tab sis kuv mam li pab lub tswv yim mus thov tij laug hlob Alis tawm lub tswv yim kom koj txhob raug txiav caj dab thiab ncua lub sij hawm, es kuv mam li nrhiav txoj ncauj ke pab koj. Li me ntxuj thiaj li hais tias, kuv yeej nkag siab zoo hais tias koj thiab tij laug hlob neb yeej tsis tau yog ob tug uas nyob qib loj kawg nkaus uas yuav muaj peev xwm txiav txim siab tau. Tab sis tsis ua cas tij laug Nrab, yog tias koj xav pab kuv tiag, ces thov koj pab nqa txoj saw no mus rau tus kwv tshuaj Phim Is, thiab hais rau nws hais tias kuv tua tau Cau Xis tuag pov tseg lawm, kom nws nco ntsoov nws cov lus cog rau kuv, txawm tias kuv yuav tsis tau mus ntsib nws los xij. Ces li me ntxuj tus tij laug Nrab los yog tus tij laug ob thiaj li rov qab nug ntxiv hais tias yog vim li cas thiaj li yuav nqa txoj saw no mus rau Phim Cws. Li me ntxuj thiaj li tias, vim nws yog tus uas cog lus rau kuv hais tias nws yuav pab kom tau Feej Ncuab. Ces li me ntxuj tus tij laug ob thiaj li mus nqa tau ob nplooj ntawv tuaj. Li me ntxuj thiaj li muab ib daig sau ib co ntsiab lus thiab muab quav tais tseg, ho txawm muab ib daig kom phiaj los yog kom kev rau nws tus tij laug ob tawm xa tsab ntawv thiab txoj saw ntawd mus rau tus kwv tshuaj Phim Cws no. Li me ntxuj os tsis paub yuav muab dab tsi los ua puas pheej, ces nws thiaj li hlais nws txoj saw ntawm caj dab uas yog txoj xyaw Li me ntxuj thiab Feej Ncuab thiab Lis Huab lawv tau cog lus tias lawv yuav yog nkauj muam nraug nus sib hlub mus tag ib txhis, muaj qaub sib cog noj, muaj qab sib cog yoog no. Li me ntxuj thiaj li hle txoj saw ntawd tais rau hauv tsab ntawv thiab hais tias, yog tias koj mus txog es Phim Cws tsis ntseeg hais tias yog kuv no ces koj muab txoj sia no rau Phim Cws saib, nws yeej yuav tsum ntseeg. Thiab tus neeg uas Phim Cws yuav mus kho ntawd los nws yeej muaj lub kib txoj sia ib yam li kuv txoj ntawm no no. Ces Lim Meej Txuj tus thib laus ob thiaj li tau ua raws li Lim Meej Txuj hais thiab nqa tag nrho tej khoom ntawd npaj los yuav mus xa rau Phim Cws no ntag. Tab sis thaum no lauj, Lim Meej Txuj tus tij laug ob thiaj li tau los sab laj nrog tus tij laug hlob A Lis hais tias nkawd yuav ua cas thiaj li pab tau Lim Meej Txuj. Tus tij laug hlob A Lis os, nws chim siab kawg nkaus rau Lim Meej Txuj txoj kev ua nqi tes zaum no. A Lis thiaj li hais tias, lub txim no lo dhau lawm, kuv tsis muaj peev xwm yuav pab tau Lim Meej Txuj. Kuv twb hais rau nws tag lawm hais tias kom nws tsis txhob ua tej yam ruam ruam. Zaum no nws rov qab hlob nrhab rau nws taub hau, kawg kuv lub peev xwm yuav pab nws. Tus tij laug nrab thiaj li hais rau tus tij laug hlob hais tias, kuv yeej paub hais tias koj chim kawg nkaus tij laug hlob, tab sis xav txog peb txoj kev nkauj muam nraug nus sib hlub sib pab thaum ib xib fwb tseem nyob peb nyob ua ke, wb los yog me nyuam ntsuag, wb yuav tsum tau pab Lim Meej Txuj tawm. Kuv lub meej mom yuav tsis nyob siab npaum koj. Hnub uas sib sab laj tej zaum kuv yuav tsis raug hu nyob rau hauv, thiab tsis tas li ntawd los kuv tau lees lus rau muam ntxawm Lim Meej Txuj lawm hais tias kuv yuav tau mus xa ib co khoom rau nws, ces ntshe kuv yuav tau mus ua ntej lawm. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias hnub uas txiav txim rau nws, koj yuav nrhiav kom tau lub tswv yim los pab kom tau wb tus muam ntxawm Lim Meej Txuj dim hauv lub qhov taub los mus. A Lis thiaj li tias kuv pab tsis tau, kawg kuv lub peev xwm li no lawm xwb. Tus tij laug nrab thiaj rov qab hais ntxiv hais tias koj twb yog tus ntes thiab koj muaj peev xwm ntes tau nws los, yog li ntawd kuv xav hais tias koj yuav tsum muaj peev xwm tso tau nws tawm xwb. Nco ntsoov hais tias nyob rau hauv ntiaj teb no, thaj chaw sawv uas zoo tshaj plaws ces yog koj yuav tsum sawv kom tau los ntawm koj ob sab ceg, txhob mus kam tau lwm tus sab ceg rau koj sawv, los yog txhob mus kam tau lwm tus ev koj, paws koj, nqa koj. Qhov chaw zaum uas zoo thiab yog tshaj plaws ces yog koj yuav tsum zaum kom tau nyob rau tib neeg lub nruab siab xwb. Txoj kev muab uas zoo thiab muaj nuj nqis tshaj plaws tsis yog muab nyiaj muab kub, tab sis yog koj muab lub hwv tsam thiab muab txoj kev zam txim rau luag lwm tus xwb. Ntawm no yog txoj kev muab uas zoo tshaj plaws lawm. Thaum nws hais tag nrho cov lus no, ces Lim Meej Txuj tus tij laug ob txawm lem fiav rov qab los mus lawm lauj. Lim Meej Txuj tus tij laug hlob nws thiaj li nyob qaim tes qho ntsia ntsoov rau pob pem lub rooj uas yog lub rooj huab tais. Nws lub ncauj tsis hais los lub siab xav twj ywm hais tias tus txiv neej no nws caj ces tiag tiag yog leej twg, ua li cas nws cov txuj thiaj li yuav siab tag npaum li ntawd, thiab kuv ntsia nws twb tsis yuav zoo nrog luaj twg thiab, yog nws muaj dab tsi zoo tiag, ua cas tus muam ntxawm Lim Meej Txuj no thiaj li yuav nyiam nws thiab hlub nws tag npaum li no, yuav txaus siab nyoog ua txhua tsav txhua yam rau nws, tab sis ho yuav nyoog ua yam ntsiag to thiab tsis pub nws paub li ntawd no. Thaum no lauj, ib hnub dhau hnub ib hmo dhau hmo, txog kiag lub sij hawm uas lawv yuav tau los txiav txim rau Lim Meej Txuj lawm lauj. Tag nrho cov neeg nyob rau hauv vaj loog no puav leej yog cov neeg tshiab xwb, tsis muaj leej twg paub hais tias Lim Meej Txuj thiab A Lis nkawd yog nus muag, koom ib tug xib fwb sib hlub sib pab, noj nyoos noj siav los mus ua ke. Lawv xav ntshe tias A Lis thiab Lim Meej Txuj nkawd yeej tsis sib paub thiab xwb. Qhov lawv paub ces yog A Lis yog tus uas ntes tau Lim Meej Txuj los. Cov tuam thawj tub rog loj thiab cov txhawj txiv tsav xwm loj nrog rau A Lis lawv sawv daws thiaj li tau mus sib sab laj hais tias yuav muab Lim Meej Txuj tua nyob rau hnub twg, yuav muab txiav caj dab los yog yuav muab rau nyuj thiab nees dua, yuav muab tua rau thaj chaw twg los yog yuav muab rau txim li cas. Thaum no lawv sawv daws ib leeg kuj hais ib zaj, tab sis txhua txhua leej cov nru lus ces puav leej yog kom muab tua pov tseg xwb. Tab sis thaum no lauj, A Lis thiaj li sawv tsees los cheem kiag zog. Lub sij hawm kawg nkaus uas yuav tuag tiag tiag, tus los cheem yus, tus los pab yus ces yeej yog cov ntawm yus xub ntiag xwb tiag. A Lis thiaj li hais kiag rau tsoom txiv tsav xwm thiab tsoom thawj tub rog loj sawv daws hais tias, kuv xav hais tias ua li ntawm no, yog tias peb cia li muab yuav tus neeg txhaum no tua pov tseg, ntshe nws yuav sai dhau lawm thiab ntshe yuav rau nws tau zoo heev. Nws yog ib tug neeg phem tua peb tus thawj coj pov tseg lawm. Tus neeg ntawm no raws li kuv soj ntsuam los lawm, nws tsis yog ib tug neeg dog dig. Nws yog Suav liab ib tug tuam thawj tub rog qib rau nyob rau hauv vaj loog Vaj Suav liab. Tuam thawj tub rog qib rau lub meej mom yuav siab tib yam nkaus li ib tug thawj tswv nroog. Yog li ntawd tam sim no yog peb cia li muab nws ntes tua zoo li ntawm no xwb, ntshe yuav yog ib qho uas peb plam ib teg luam uas loj heev. Yog tias peb tseg nws nyob, cia nws los ua tus poj txwv cuab, peb coj mus kheev nqi tawm tsam nrog Suav liab tej zaum yuav yog ib qho tseem ceeb uas peb yuav muaj yeej ntau tsav ntau yam los yav tom ntej los kuj muaj. Tsis tas li ntawd tam sim no peb tus txiv huab tais los yog peb tus thawj coj Caum Xim twb tau tag sim neej. Tus yuav los sawv tau nws qhov chaw yuav tsum yog nws tus tub xwb, tab sis nws tus tub twb tag sim neej lawm thiab. Tag nrho peb cov ntawm no yeej tsis tau muaj leej twg yuav los sawv tau tam nkawd qhov chaw. Yog li ntawd tam sim no peb twb tsis tau muaj ib tug coj, tsis tau muaj ib tug loj uas nthe nqho sawv daws. Lub luag hauj lwm no yuav tsum yog tus coj ntawd yog tus txiav txim. Peb cov no cia li yuav los txiav txim rau ib tug neeg txim uas tua peb tus thawj coj li ntawd no yeej tsis tau. Yog li ntawd peb yuav tsum xaiv kom tau tus thawj coj tshiab. Yog tias peb yuav tua los peb mam li cia tus thawj coj ntawd txiav txim yog tus los tua peb, peb mam li tua thiaj li yuav yog. Ho yog tsis li ntawd peb cia li lam tau lam tua li no, lwm hnub peb teeb tsa tau tus thawj coj tshiab los, los peb yeej yuav ua cov hauj lwm no hla tus thawj coj tshiab tib yam nkaus. Ces thaum no yuav muaj teeb meem rau peb lub vaj loog thiab peb pab pawg, nej xav hais tias puas yog? Thaum A Lis lauj, nws xav tau lub tswv yim los hais li ntawd no, ua rau lawv sawv daws puav leej sib sib xam thiab teb zom zaws tias yog lawm thiab lauj, muaj tseeb tiag. Yog li ntawd, peb yuav nrhiav leej twg los ua peb tus thawj coj lawm yav tom ntej? Koj hais li ko ces cia koj ua thawj coj los A Lis. Tus tuam thawj tub rog loj txawm hais li ntawd rau A Lis ntag. A Lis thiaj li tias, kuv txawm yuav yog ib tug Hmoob li kav tswj los xij, tiag tiag lawm kuv lub meej mom twb tsis siab npaum ib tug tuam thawj tub rog nyob rau qib plaub thiab. Yog tias yuav xaiv los ua txiv huab tais los yog tus coj, ces kuv twb tsis tau tsim nyog npaum li tus tuam thawj tub rog ntawd. Tab sis peb txoj kev uas peb yuav xaiv peb tus coj zaum no, tsis yog koj ces hais tias kuv ua ces kuv tau ua, kuv hais tias koj ua ces koj tau ua. Tab sis yuav tsum yog los ntawm peb sawv daws pom zoo, thiab peb yuav tsum xaiv tus neeg uas kom txawj ntse txog rau sab laj lim tswv yim, muaj peev xwm daws tau teeb meem thaum lub sij hawm uas tiv tes tiv taw, muaj peev xwm tau tau tswv yim rau cov tub rog sawv tawm tsam lub sij hawm uas muaj kev tsov rog, thiab nws yuav tsum yog ib tug neeg uas muaj tub ntsuj tes taw, yog ib tug neeg uas muaj meej mom, los yog tias nws lub txheej txheem nws qib uas nws nyob niaj hnub nim no yuav tsum siab, mas nws thiaj li yuav ua tau. Thiab qhov ntxiv nws yuav tsum muaj txoj kev zoo yav tas dhau los uas keev ua ub ua no tau tiav tau zoo, muaj paj ntsig los mus lawm. Peb yuav tsum saib raws tej no thiab teeb tsa tus ntawd los ua tus coj peb sawv daws. Kuv pom mas kuv pom li ntawd no xwb thiab kuv tsis tau hais tias yuav kom ib tug twg ua. Nej xav ne, nyob li ntawd nej, nej yuav pom li cas? Cov txiv tsav xwm lawv sawv daws thiab cov lwm tub rog, cov thawj tub rog me lawv sawv daws kuj hais zom zaws hais tias yog yog, yuav tsum yog li ko thiab. Tab sis tus tuam thawj tub rog loj kuj tsis tshua txaus siab pes tsawg. Nws paub hais tias yog tias yuav xaiv li ntawd tej zaum nws kuj yuav muaj feem pua tau yog tus txiv huab tais loj thiab. Tab sis qhov uas nws tsis tshua txaus siab pes tsawg mas tam sim no A Lis txawm tias nws yuav yog ib tug Hmoob li kav tswj saib xyuas txiv huab tais xwb los xij, tab sis tam sim no cov neeg uas nyiam A Lis coob tshaj li tuam thawj tub rog lawm, thiab zoo nkaus li A Lis lub laj lim tswv yim tseem ntse dua tus tuam thawj tub rog no, nws hais dab tsi los yog. Ces tus tuam thawj tub rog no txawm muab tso khib A Lis thiab. Yog li ntawd, tus tuam thawj tub rog no thiaj li tias, kuv muab saib los mus lawm, tag nrho peb cov no, cov uas ua tau ib yam koj hais ko, uas kom muaj zoo laj lim tswv yim ntse hais tau sawv daws yuav, muaj zoo tub ntsuj, muaj txhij vog ib yam li koj hais, ces peb pab no yeej tsis muaj leej twg ua tau li. Yog dhau ntawm koj thiab kuv lawm. Kuv yog ib tug tuam thawj tub rog uas ua rog nrog txiv huab tais los ntev lawm. Kuv yeej nkag siab txiv huab tais zoo, hais tias nws xav kom koj los yog los nyob nws qhov chaw. Yog li ntawd tam sim no tsis muaj nws lawm, peb cia li sawv daws pom zoo thiab teeb tsa koj los ua txiv huab tais xwb. Tus tuam thawj tub rog ntawd txawm hais li ntawd rau A Lis, txhob txwm hais twm xwb ntag. A Lis thiaj li hais tias, txoj kev xaiv ib tug thawj coj tshiab no tsis yog peb pab no yuav xaiv tau, tab sis yuav tsum yog los ntawm peb pab no xaiv, es xa npe los mus rau txiv huab tais loj uas yog txiv huab tais Tse Kis Khas, es cia rau nws mam li xaiv thiab teeb tsa dua tshiab tuaj. Yog nws xaiv rau leej twg lawm tus ntawd mam li tau ua xwb, tsis tas yuav tos peb pab no los yog koj kuv los teeb tsa ib tug neeg twg los sawv ua peb tus thawj coj. Nej sawv daws hais puas yog? Lawv sawv daws kuj rov qab teb ib tsaug hais tias ub yog thiab na, yuav tsum ua li ntawd mas thiaj li tsis yuam kev. Ces thaum no lauj, lawv thiaj li tau xaiv teeb tsa dua tshiab, xa cov npe uas muaj feem yuav tau yog tuam thawj loj los yog hais tias yog tus txiv huab tais txuas ntxiv no mus. Xa cov npe no ntshe yuav muaj txog li 10 leej, tab sis ib leeg nyob rau hauv ces kuj yog A Lis thiab. Xa mus rau txiv huab tais Tse Kis Khas kom nws teeb tsa dua tus txiv huab tais tshiab tuaj mus, vim tus txiv huab tais qub tau tag sim neej lawm. Thaum no lawv thiaj li xa daim ntawv ntawd mus rau txiv huab tais Tse Kis Khas lawm. Ces lawv thiaj li tau muab Lis Mej Ntsuj lub txim tuag ncua, tsis tau muab Lis Mej Ntsuj tua pov tseg, tab sis yeej tseem muab Lis Mej Ntsuj kaw rau txim ib yam li qub, yam uas hnyav thiab sab kawg nkaus li. Tab sis txawm yuav hnyav thiab sab npaum li ntawd los Lis Mej Ntsuj nws yeej tsis tau qaug zog, nws nyob hauv nkuaj tib tug tshaib tshaib plab yuag yuag sab sab tas zog. Tab sis yog thaum twg nws xav txog Feej Ncuab ces yeej tseem ua rau nws muaj zog zias thiab xav ntsoov hais tias muaj ib hnub twg nws yuav tsum dim thiab rov qab mus cuag tau Feej Ncuab, pab tau Feej Ncuab kom rov qab muaj txoj sia los ib zaug ntxiv xwb. Thaum no nyob li ntawm Lis Mej Ntsuj tus tij laug ob uas tau nqa tsab ntawv thiab ob yam puas pheej ntawd nqa tuaj rau tus kws kho mob los yog kws tshuaj tuag neeg phim cws ntawd. Thaum nws tuaj txog rau hauv lub nroog uas kws tshuaj phim cws nyob los nws kuj tau tuaj ntsib phim cws cov tub teg tub taw tib yam nkaus li Lis Mej Ntsuj thiab. Tab sis lawv sawv daws los kuj swb rau Lis Mej Ntsuj tus tij laug ob ib yam nkaus. Ces lawv thiaj li coj tau Lis Mej Ntsuj tus tij laug ob ntawd los mus ntsib tau phim cws. Phim cws thiaj li hais rau Lis Mej Ntsuj tus tij laug ob hais tias, tus hluas, kuv saib koj cov tub ntsuj uas koj siv ko, nws tsis yog tub ntsuj Suav liab, los yog tias tsis yog cov tub ntsuj uas nyob rau hauv sab teb chaws Suav no, koj yog neeg Moos Kaus puas yog? Lis Mej Ntxuj tus tij laug ob thiaj li tias yog lawm. Koj mas thiaj li tseem tshaj li tiag kwv Tshuaj Pheej Cw. Ntsia tib muag xwb twb paub lawm hais tias kuv tsis yog neeg Suav liab. Tsim nyog qhov lub suab lub npe nrov tib neeg cav koj ntshoo nroo cuaj hnub deb yim hmo dav lawm tiag. Pheej Cw thiaj li tias koj tuaj puag Moos Kaus teb chaws tuaj txog rau ntawm no, tuaj ntsib kuv, yog tuaj txhawm rau dab tsi thiab muaj teeb meem dab tsi tiag? Lis Mej Ntxuj tus tij laug ob thiaj li tias kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab, tab sis twb yog kuv xav xa me ntsis khoom los mus rau koj, vim kuv tsis paub yuav qhia koj li cas. Yam khoom uas kuv tau txais ntawm ib tug neeg xa tuaj rau koj thiab thov kom koj pab ua raws li koj cov lus cog no xwb. Ces Lis Mej Ntxuj tus tij laug ob txawm thau zoj ntawm duav siv los tau kiag ib lub hnab, luj nkaus li ib xib yog lub hnab liab liab ntag, zawm ncauj tib si lawm. Nws thiaj li muab yuj kiag rau pem kwv Tshuaj Pheej Cw. Ces Pheej Cw thiaj li txais nkaus tau, tab sis nws tsis siv tes txais, ho yog nws siv ob tug rawg txais xwb. Txais nkaus tau lub hnab ntawd coj los txawb ntua rau ntawm lub rooj. Pheej Cw saib zoj kuj tsis muaj tshuaj txaus dab tsi thiab. Nws thiaj li muab qhib zoj saib kiag rau sab hauv no ua li cas nyob rau hauv muaj ib tsab ntawv thiab ob txoj saw. Tiag tiag lawm mas muaj ob tsab tab sis ib tsab yog tsab qhia kev xwb. Ces Lis Mej Ntxuj tus tij laug ob twb muab thau coj los saib ua ntej lawm thiaj li tshuav ib tsab nyob rau hauv xwb. Thaum no lauj, kwv Tshuaj Pheej Cw thiaj li muab thau coj los saib thiab coj los nyeem tag nrho, thiab nws thiaj li saib kiag ob txoj saw tag nrho. Ces kwv Tshuaj Pheej Cw thiaj li rov qab muab tsab ntawv ntawd quav tsuag tsuag rau hauv lub hnab, thiab Pheej Cw thiaj li nam qhi los mus rau nram Lis Mej Ntxuj tus tij laug ob thiab nws thiaj hais rau Lis Mej Ntxuj tus tij laug ob hais tias, yog koj txheeb ze tus poj niam no li cas? Lis Mej Ntxuj tus tij laug ob nws tsis xav qhia, vim nws ntshai tias yav tsam los yog neeg Moos Kaus xwb, tus xib fwb no yog tib neeg Suav. Yog tias nws qhia rau, ntshe tus xib fwb no yuav tsis kam ua raws li tej lus uas hais rau Lis Mej Ntxuj, ces ntshe yuav tsis tsim nyog qhov uas Lis Mej Ntxuj peem siav ciaj pauv siav tuag, tuaj mus nqa kom tau txoj saw no thiab tuaj mus tua kom tau Cau Xim. Ces Lis Mej Ntxuj tus tij laug ob thiaj li hais rau Pheej Cw hais tias, kuv thiab nws tsis sib txheeb dab tsi, tsuas yog tias kuv pom nws yog ib tug poj niam uas ntxim hlub heev, thiab nws lub nplooj siab dawb heev ua txhua tsav txhua yam txhawm rau ib tug hluas nraug. Yav tas dhau los kuv los kuj keev muaj ib tug hluas nkauj uas kuv keev ua txhawm rau nws npaum li no thiab. Thaum kuv pom nws ua li ntawm no, kuv thiaj li cev tes pab nws, yog tus xa cov khoom ko tuaj mus rau nws xwb. Tiag tiag lawm kuv yog ib tug tub rog zov rooj vag xwb. Pheej Cw thiaj li tias, zoo kawg nkaus li. Rov qab mus hais rau nws hais tias kuv tus Pheej Cw ntawm no, hais los twg los yeej yuav ua los ntawd. Txawm hais tias tsis muaj nws nyob rau ntawm no lawm los yog nws twb ua nws txoj hauj lwm tiav rau kuv lawm, kuv mam li ua nws txoj hauj lwm rau nws. Ces Lis Mej Ntxuj tus tij laug ob thiaj li tias, yog li ntawd thov koj thiab nawb, thov koj ho pab ua raws li nws txoj kev ntshaw kev npau suav thiab, vim kuv pom nws lub ntsej muag xwb yeej txaus ntxim hlub dhau lawm. Ces Lis Mej Ntxuj tus tij laug ob txawm lem fia rov qab. Tab sis Pheej Cw thiaj li hais tias, tus hluas tos tso, txoj saw uas kuv xav tau yog txoj ntawm no xwb, ho txoj pem no tsis muaj nuj nqis dab tsi rau kuv, koj nqa rov qab mus rau tus tswv. Ces Lis Mej Ntxuj tus tij laug ob thiaj li tias, koj nqa txoj saw ntawm ko mus nrhiav tus neeg uas muaj txoj saw zoo li txoj ntawm ko thiab, koj thiaj li yuav paub hais tias tus neeg uas raug mob yog tus twg, koj thiaj li yuav paub kho. Pheej Cw thiaj li tias, kuv ntsia ib muag no xwb kuv tuaj yeem ci tau lawm. Koj tsij rov qab nqa mus vim kuv tsis xav kom kuv tshuav leej twg nqis. Ces Lis Mej Ntxuj tus tij laug ob kuj rov qab nqa Lis Mej Ntxuj txoj saw rov qab los mus rau Lis Mej Ntxuj thiab nplawm nees sab ntawd rov qab los mus rau puag nram lawv lub nroog puag nram no lawm. Thaum no Pheej Cw mam li nkag los rau hauv nws chav thiab muab txoj saw mlom ntawd coj los saib saib tag, ces nws txawm coj mus khuam coj mus cia rau hauv nws chav uas cia qub txeeg qub teg lawm. Pheej Cw chav ntawm no mas ntaj tej, hmuv tej, riam tej, chais, los yog tej saw, tej me khoom qub txeeg qub teg ntau tsav ntau yam mas nyob nplawg pes ntias nyob rau hauv no. Tsis tas li ntawd los tseem muaj chav rau ntawv, tej me ntawv qub qub los nyob ntau tas zog rau hauv no thiab. Ces Pheej Cw txawm tau txib nws cov tub txib kom los zov nws lub vaj lub tsev kom zoo. Pheej Cw yuav tawm tuaj mus nrhiav Feej Ncuab thiab tuaj mus kho Feej Ncuab raws li tej lus cog tseg. Cov tub teg tub taw thiaj li hais rau Pheej Cw hais tias, thawj coj Pheej Cw, koj yog tus neeg muaj suab muaj npe muaj txuj tshaj li, ua cas koj tseem yuav tawm mus nrhiav neeg mob kho li ntawm koj thiab? Tus neeg uas tuaj ntiav koj ntawd, nws twb tsis los lawm, xyov yog ciaj los yog tuag li cas, tsis tas mus kom nkim sij hawm kiag li kuv xav na. Tab sis Pheej Cw thiaj li ntsia tus yawg ntawd ntsej muag dub txig thiab hais rau nws tias, hais dab tsi li ntawm ko? Puas paub hais tias kuv tus Pheej Cw ntawm no muaj suab nrov npe thoob plaws ntiaj teb, kuv hais los twg lawm yuav tsum ua los ntawd. Yog tsis li ntawd kuv lub koob lub npe yuav puas rau tej yam teeb meem me me li ntawm no xwb los? Txawm hais tias tus neeg ntawd yuav ciaj thiab tuag los xij, kuv yuav tsum leg kom tau nws txoj hauj lwm rau nws, vim kuv twb tau txais nws li khoom lawm. Yog tias kuv tsis ua npaum no es kuv yuav muaj suab muaj npe nrov los txog niaj hnub nim no los? Nej kav tsij nyob twj ywm thiab saib kuv lub vaj loog kom zoo xwb. Ces lawv sawv daws thiaj li tias, Ua, ua li ntawd thawj coj. Qhov lawv sawv daws ntshai Phem Cw npaum no, qhov tseeb tiag Phem Cw nws tsis yog ib tug kws tshuaj dog dig xwb, nws tseem muaj tub ntsuj zog nruab nrog siab kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd lawm hais txog kev sib ntaus sib tua xwb nws kuj tsis tau rhiab leej twg kiag li. Nws thiaj li muaj tsab peev xwm thiab muaj suab nrov npe tag npaum li no thiab. Thaum no tig rov qab los hais li ntawm Feej Cuab uas nws nyob rau puag nram lub nroog Taj Txaij uas nyob rau hauv lub vaj loog hauj sam hauv no. Thaum Lis Me Ntxuj tawm los mus lawm lauj, ces nyob li ntawm Feej Cuab nws kuj niaj hnub muab rab xis xaus uas tus niam tais pog laus ib muab rau Feej Cuab ntawd coj los qoj, coj los xyaum thiab nthuav phau ntawv uas ntoj ncig luag ntxhi ntawd coj los qoj zaj xis xaus no. Tab sis zaj xis xaus no yog ib zaj uas qoj nyuaj kawg nkaus, vim zaj xis xaus no nws muaj suab raj nyob nrog rau hauv. Tiag tiag lawm nws yog ob leeg ua ke, ib tug yog qoj xis xaus ib tug yog tshuab raj, mas nws thiaj li yuav nrov tau zoo thiab muaj ceem muaj kuab. Tab sis Feej Cuab tib leeg xwb ces nws tsuas yog qoj xis xaus rov qij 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 qej maj mam xyaum maj mam xyaum li ntawd ua ntu zus. Nws xyaum li ntawd los tau tsib hnub xwb, ces tus tij laug Huaj Foom thiaj li raws tuaj txog rau hauv lub nroog Taj Txaij no lauj. Thaum nws raws tuaj txog rau hauv lub nroog Taj Txaij no, nws mam li tuaj piv ib puas tsav yam, thiab mam li tuaj coj nws tus me poj niam rov qab mus rau puag nram lawv lub nroog tsev neeg xeem Huaj. Ho nyob li ntawm Xyov Pais lawm, ces nws kuj tsis mus, nws kuj nrog cov me nyuam ntsuag nyob rau hauv lub vaj loog hauj sam hauv no xwb. Ua ntej Huaj Foom yuav rov qab mus rau puag nram lawv lub zos tsev neeg xeem Huaj, Huaj Foom kuj tau yaum Feej Cuab hais tias yog Feej Cuab xyeej sij hawm los yog xav tau kev pab dab tsi, ces tuaj yeem tuaj nrhiav tau Huaj Foom nyob rau hauv lub nroog hauv los yog nyob rau hauv lub zos hauv txhua lub sij hawm. Feej Cuab thiaj hais ib los rau Huaj Foom hais tias, koj yog ib tug neeg uas muaj peev xwm, lub siab dawb huv ncaj ncees rau koj tsev neeg, rau koj tus thawj coj, rau koj lub zos tiag tiag. Kuv ntseeg lawm tias ib hnub tom ntej no, yog tias koj nyob ncaj chaw, koj yuav tau nce qib, tau lub meej mom siab thiab loj. Yog tias raws li siab xav, txog hnub ntawd kuv mam li rub koj los yog ib tug tuam thawj tub rog loj nyob rau ntawm kuv xub ntiag. Huaj Foom tsis nkag siab Feej Cuab tej lus no, nws xav hais tias Feej Cuab los hais ua si xwb, ces Huaj Foom kuj lam teb tias ua li ntawd. Ces Huaj Foom thiab nws tus poj niam nrog rau nws tus me ntxhais, lawv txawm rov qab rau puag nram lub zos tsev neeg xeem Huaj lawm. Hnub no ces Feej Cuab txawm tuaj mus ntoj ncig tab laj, ncig kav kiab kav khw ntag. Huaj Foom nrog rau Xyov Pais nkawd ob leeg thiaj li tau tuaj mus ntoj ncig, thiab yuav cov khoom me ntsis me ntsis rau cov me nyuam ntsuag lawv thiaj li tau hnav tau siv. Ces ua cas lub sij hawm ntawd Feej Cuab thiab Xyov Pais nkawd tseem tab tom yuav los npaj nyob rau lub khw noj mov es yuav los noj mov no, tab sis ua cas txawm muaj ib pab neeg coob coob tas zog ntshe muaj txog li xya yim leej, ib leeg nqa rau ib rab ntoj ntag, txawm los txog ntua rau ntawm Feej Cuab nkawd hauv ntej, ces muaj ib tug plaub hau luv tsawv, nqa ib rab ntaj loj loj yeej tsis muaj hnab ntim li, thiaj li los tsa hlo tes rau Feej Cuab thiab tias, Thov txim thiab tus tub txuj, koj puas yog tub ntsuj Feej Cuab? Feej Cuab xav zog tias, Ab, ua li cas lub npe ntawm no yog lub npe Hmoob nyob rau sab teb chaws no tsawg leej thiaj li paub xwb, cas tus hluas no yog leej twg ho lam paub kuv ne? Feej Cuab thiaj li tias, Yog kawg, nej yog leej twg nyob qhov twg tuaj ua cas nej ho paub kuv lub npe, thiab nej tuaj nrhiav kuv ntawm no yog muaj teeb meem dab tsi? Tus txiv neej uas npab ntug ntoo nqa rab ntaj loj loj ntawm no thiaj li hais rau Feej Cuab hais tias, Os, zoo siab ntau uas tau ntsib koj tus tub txuj Feej Cuab. Kuv lub npe hu ua Taj Hais no, kuv nyob rau sab qaum teb hnub poob tuaj. Ib cheeb tsam ntawm no yog kuv li ciav dej ciav av, kev ua lag ua luam, hnov hais tias koj tuaj txog rau hauv peb lub nroog no lawm, thiab hnov hais tias koj yog ib tug neeg uas nyiam kom tub ntsuj nrog rau haus cawv. Yog li ntawd kuv thiab kuv pab tub tes taw peb thiaj li nqa tau yim hub cawv uas yog tib co cawv muaj suab nrov npe zoo zoo tuaj txog rau ntawm no, txhawm rau qhov yuav tuaj nrog koj tsoo ib khob haus ib pas cawv ua ke no. Feej Cuab thiaj li tias, Puas muaj tseeb tiag? Taj Hais thiaj li tias, Muaj tseeb tiag, koj saib cov cawv ntawm no seb. Hub ntawm no yog hub cawv ib txhiab xyoo uas muaj kuab thiab kim tshaj plaws li ib khob xwb, tus nqi kam yog peb choj nyiag ntiam hov. Ho hub nram no yog hub cawv huab tais, hub pem no yog hub cawv kuab muaj tsua, haus txhawb dag txhawb zog nruab nrog. Nws maj mam qhia nws cov cawv uas nyob rau hauv cov hub ntawd yim hub tag nrho tib co cawv zoo zoo thiab kim kim xwb, cov pheej yig dua ntais, ces ib khob li ntawd twb ib choj nyiag lawm. Feej Cuab thiaj li tias, Ua, nej cov cawv kim dhau lawm, ntshe kuv yuav haus tsis tau, es thov zam txim ntau thiab nawb. Taj Hais thiab nws pab kwv tij thiaj li tias, Os, tsis ua cas tsis ua cas os tus tub txuj Feej Cuab, peb zoo siab uas koj tuaj txog rau hauv no lawm, tsuas yog koj kam haus peb cov cawv xwb, ces nws twb yog peb muag txoj hmoov tshaj plaws li lawm, koj tsis tas yuav them nyiaj li. Tsuas yog tias koj nyiam haus xwb, peb tuaj yeem yuav muab pub rau koj tau tib si ntag. Feej Cuab kuj tsis nco qab xav dab tsi, Feej Cuab thiaj li tias, Yog li ko ces kuv kuj thov saj thiab thov sim, thov caw los rau hauv khw no. Ces lawv sawv daws txawm nkag zom zaws los rau hauv lub khw thiab los zaum zom zaws ntag. Ces lawv txawm tho zom zaws lawv cov cawv coj los nchuav tsuag tsuag. Tab sis tam sim ntawd Xyov Pais thiaj li hais rau Feej Ncuab hais tias, Tij laug, koj tus mob twb zoo tsis tau tus qab, ceev faj, cov neeg ko koj puas paub lawv? Feej Ncuab thiaj li tias, Kuv tsis paub. Xyov Pais thiaj li tias, Yog tsis paub ceev faj, nyob tsam yuav muaj tshuaj lom nyob rau cov cawv. Feej Ncuab mam li ras dheev txog tau lauj, hais tias nyob tsam lam muaj tshuaj lom tshuaj txhaum li ntawd hais tiag. Feej Ncuab thiaj li tig loo rov qab los thiab hais rau Taj Hais tias, Pas Taj mas hais li tab sis mas kuv muaj ib tug mob tseem zoo tsis tau tus qab, ntshe kuv yuav haus tsis tau. Taj Hais thiaj li luag luag thiab tias, Tus tij laug Feej Ncuab, kuv yeej nkag siab peb yog neeg txawv ntsej muag nyuam qhuav sib ntsib xwb, txawm kuv yog koj los kuv yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav haus thiab, vim ntshai tias nyob tsam raug lom. Tab sis yog tias koj tsis ntseeg, kuv mam li qhib cov cawv no maj mam haus ib hub ib hub ib hub, ib hub ib khob ib hub ib khob rau koj ntsia ua ntej, kom koj ntseeg siab hais tias cov cawv ntawm no yeej tsis yog cawv tshuaj lom nyob rau hauv. Ces Taj Hais thiaj li qhib kiag hub cawv ib txhiab xyoo coj los ce kiag ib khob haus tag nrho, maj mam qhib ib hub dhau ib hub coj los haus nrov ib ib ab ab tag nrho. Lawv sawv daws los kuj los qhib ce ib leeg ib khob haus, txhawm rau qhov ua rau kom Feej Ncuab ntseeg hais tias cov cawv no tsis muaj tshuaj txhaum. Ces thaum no Feej Ncuab kuj ntseeg thiab, Feej Ncuab kuj tau nrog lawv haus ib leeg peb khob thiab noj mov nyob rau hauv no. Tom qab lawv noj mov tag thiab haus cov cawv no ib leeg peb khob tag, lawv kuj zoo siab kawg nkaus thiab cog kev phooj ywg nrog Feej Ncuab hais tias, txij no mus thov cog kev phooj ywg nrog Feej Ncuab thiab. Yog tias Feej Ncuab nyob rau lub nroog Taj Txaij no xwb, yog muaj teeb meem dab tsi ces tsis txhob txhawj, hais txog Taj Hais xwb, ces Taj Hais yeej yuav pab tau Feej Ncuab 100%, tsis pub leej twg ua saib tsis taus Feej Ncuab kiag li. Feej Ncuab thiaj li tias, Ua tsis ua li cas, ua nej tsaug ntau ntau, uas nej tseem muaj siab dawb siab zoo nqa cov cawv kis kis no tuaj pub rau kuv saj thiab. Lawv yuav muab cob rau Feej Ncuab yog tus yuav, tab sis Feej Ncuab tsis kam. Feej Ncuab tias, Kuv nyob nrog vaj loog hauj sam xwb, hauj sam lawv twb tsis noj nqaij, lawv noj zaub thiab haus kua taum paj xwb, yog li ntawd yuav nqa tsis nyog cov cawv no mus txawb rau hauv vaj loog hauj sam. Ces nej kav tsij nqa rov qab mus, tsis ua li cas, kuv zoo siab kawg lawm. Ces lawv thiaj li nqa cov cawv ntawd rov qab mus ntag. Ces hnub no tag nrho xwb, ob hnub tom qab kiag xwb lauj, cov tub rog nyob rau pem vaj loog huab tais uas yog Feej Ncuab cov tub teg tub taw thiaj li tuaj raws Feej Ncuab txog ntua rau ntawm lub nroog Taj Txaij no ntag. Lawv thiaj li tuaj nrhiav tau Feej Ncuab lauj, thiab hais rau Feej Ncuab hais tias, Tuam thawj tub rog Ib Loov, ua cas koj yuav tuaj lawm ntev loo tav no, tsis pom koj rov qab ua rau sawv daws tos koj kawg nkaus li. Koj tab tom tau txais lub meej mom tshiab tuam thawj tub rog qib plaub lawm. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj li kom peb tuaj raws koj rov qab mus lees txais lub txheej no, thiab ua lub koom txoos lees txais koj qib tuam thawj tub rog loj, ces koj cia li npaj nrog peb rov qab mus. Feej Ncuab tsis nco qab faj tsis nco qab xav dab tsi li, nws yeej xav hais tias txog txij cov tub rog tuaj nrhiav tau nws li ntawm no, mas yeej yuav tsum yog Lis Mej Ntxuj yog tus qhia xwb. Feej Ncuab thiaj li tseem npau taws tsis tsawv rau Lis Mej Ntxuj. Ces Feej Ncuab thiaj li hais rau cov tub rog hais tias, Ua li ntawd tau kawg, nej kav tsij rov qab mus hais rau txiv huab tais hais tias kom npaj, peb hnub saum toj no kuv mam li rov qab los, twb yog kuv tseem tshuav me ntsis qav num. Ces hnub ntawd cov tub rog thiab Feej Ncuab lawv kuj mus ncig nyob rau hauv lub nroog Taj Txaij no ib lwm. Tav su lawm ces lawv kuj tab tom los nyob su nyob rau hauv ib lub khw ib yam nkaus li txhua hnub thiab xwb. Ua cas thaum lawv noj su tag nrho tawm plaws los txog rau sab nraum no xwb, pom ib tug txiv neej yawg hnub nyoog li 30 tawm xyoo hnav ib ce khaub ncaws dawb, siab khiv ntoo kaus mom tib si, tab sis lub kaus mom yog kaus mom ntaub xwb, sawv nres nrheev nyob rau nraum no tos. Nws thiaj li tsa hlo tes thiab noog zoj tias, Thov txim thiab, nej puas yog cov tub rog uas tuaj rau pem vaj loog huab tais Vaj Suav Liab tuaj, es yuav tuaj tos tus tub txuj lub npe hu tias Feej Ncuab no? Ua rau lawv sib xam zom zaws, thiab lawv thiaj li tias, Yog kawg, yog muaj dab tsi? Ces tus txiv neej ntawd thiaj li tias, Thov txim thiab, yog li ntawd tus tub txuj lub npe hu tias Feej Ncuab yog tus twg? Feej Ncuab nyob rau puag nram qab nws thiaj li nam qhi los rau pem hauv ntej no thiab tias, Yog kuv xwb, yog muaj dab tsi thiab koj yog leej twg? Tus txiv neej ntawd thiaj li tias, Koj ces txawm yog tub ntsuj Feej Ncuab ntag los? Feej Ncuab thiaj li tias, Yog tiag. Ces tus txiv neej no thiaj li nam qhi los rau ntawm Feej Ncuab thiab tuav nkaus Feej Ncuab sab tes, hais rau Feej Ncuab tias, Raws kuv los rau hauv no. Ces txawm muab Feej Ncuab chua zog rov qab nkag plho rau hauv khw, mus zaum ntua rau ntawm ib lub rooj, ua rau cov tub rog ces khiav los vij vog tag nrho Feej Ncuab thiab nkawd ob leeg. Tus kwv tshuaj thiaj li hais rau Feej Ncuab tias, Cev koj sab tes los rau kuv. Ces cov tub rog thau ntaj zom zaws los rau ntawm tus kwv tshuaj, hais tias, Koj ua dab tsi li ko rau peb tus tuam thawj tub rog? Tus kwv tshuaj los yog kwv tshuaj Phim Cwm thiaj li tsa hlo tes hais tias, Nyob twj ywm. Thaum no Feej Ncuab thiaj li tias, Nej sawv daws muab nej cov ntaj cia tso. Ces Feej Ncuab txawm cev zoj nws sab tes mus rau Phim Cwm ntag. Phim Cwm thiaj li siv kiag ob tug ntiv tes coj los nias zoj nws cov leeg tes, nias zoj Feej Ncuab sab xib teg. Tib pliag tsis ntev li, heev kawg los 5 vib nas this xwb, nws thiaj li tshem zoj tes thiab hais tias, Txawv tiag tiag, koj yog ib tug neeg uas muaj zoo zog nruab nrog thiab muaj tub ntsuj siab los siav, ua cas koj tseem raug tej mob no thiab? Tam sim no koj lub cev muaj plaub hom tub ntsuj, plaub hom zog nruab nrog ua siab heev. Ib hom mas yuav yog hom uas koj kawm xyaum los ntawm koj tus kheej, ho muaj peb hom mas ntshe yog muaj neeg xa los rau koj los yog muab pab koj lub sij hawm uas koj raug mob ntawd ntag. Tam sim no koj lub nrog cev muaj plaub hom tub ntsuj li ntawd khiav yees nrog rau cov tshuaj txhaum uas koj tau. Koj cov ntshav liab thiab ntshav dub sib tov tag lawm, nyuaj kawg nkaus uas yuav kho kom zoo. Kuv ua kwv tshuaj los tau 40 tawm lub xyoo no, koj yog thawj thawj tug uas kuv pom hais tias tus mob txawv tshaj plaws. Tab sis koj tsis txhob txhawj, cia rau kuv mam li nrhiav kom tau txoj ncauj ke los pab kom tau koj. Tab sis kuv thov sij hawm li peb hnub mus tshuaj ntsuam koj tus mob ntawm no kom paub meej tseeb tso. Feej Ncuab thiaj li nug tias koj yog leej twg ua cas koj thiaj li nyob nyob xav tuaj pab kuv. Phim Ncwm thiaj li tias koj tsis paub los? Kuv tsis yog nyob nyob lam pab koj, tab sis vim muaj neeg ntiav txog kuv dag kuv zog kuv thiaj li tuaj pab koj. Kuv lub npe hu tias Phim Ncwm no. Thaum lawv hnov dheev hais tias tus kwv tshuaj no lub npe hu ua Phim Ncwm no, cov tub rog uas nyob cheeb tsam ntawd ces lawv ceeb tag nrho thiab lawv thiaj tias ua, koj ces txawm yog kwv tshuaj Phim Ncwm uas muaj suab nrov npe hais tias yog ib tug kwv tshuaj tshaj li zeem ib nyob rau hauv qab ntuj no. Es koj kho neeg leej twg lawm ces yeej kawg zoo xwb, kho ib leeg ces koj yuav tua ib leeg no puas yog? Phim Ncwm thiaj li hais tias yog lawm. Thaum no Feej Ncuab mas hnov dheev li no, Feej Ncuab thiaj li nkaum zoj tes thiaj li tias yog li ko ces koj tsis tas kho kuv, vim kuv yeej yuav tsis mus tua neeg pub rau koj. Txawm koj yuav kho kuv zoo los yog muaj ib tug neeg tua hloov kuv qhov chaw ces kav liam puas chawj. Phim Ncwm thiaj li tias koj tsis txhob txhawj, koj lub luag hauj lwm muaj tus leg tiav tas lawm, yog tsis li ntawd kuv yeej tuaj tsis txog rau ntawm no. Feej Ncuab thiaj li nug ntxiv hais tias tus neeg uas thov kom koj pab kuv ntawd yog leej twg? Phim Ncwm thiaj li tias hnub no kuv yuav qhia tsis tau tau rau koj, tab sis txog sij hawm koj yeej yuav paub xwb hais tias tus neeg ntawd yog leej twg. Ces tus kwv tshuaj Phim Ncwm no thiaj li tau muab tau ib taub tshuaj uas luaj nkaus li ntiv taw xoo rau Feej Ncuab thiaj tias ntawm no yog ib co tshuaj ntsuab uas kuv tsim los ntawm kuv tus kheej, yog ib hom tshuaj uas txuas sia tau zoo heev. Koj muab coj mus noj ib hnub noj ib ntsis, yuav pab kom koj cov ntshav rov qab los khiav zoo li qub, txuas rau koj txoj sia nyob kom ntev zog tuaj, tab sis pab tsis tau kom koj tus mob zoo tus qab. Txawm zoo tsis tau tus qab los nyob ib hnub ntxiv xwb yeej zoo dua tuag hnub no. Kuv cog lus rau koj tias kuv mam li mus nrhiav kom tau txoj ncauj ke uas tuaj pab koj. Ces Phim Ncwm txawm sawv tsees thiab lam zog los mus lawm. Feej Ncuab xav zoj tias ua cas ob hnub no yuav txawv ua luaj li, nyob nyob cia li ntsib cov neeg txawv txawv li ntawm no yus yeej tsis paub kiag li. Ces Feej Ncuab txawm nrog nws cov tub rog rov qab los mus rau puag nram vaj loog huab sam, ces Feej Ncuab thiaj li hais rau kom lawv mus ua ntej, peb hnub tom qab no Feej Ncuab mam li lawv qab rov qab los. Ces cov tub rog ntawd txawm los mus ua ntej lawm. Tab sis thaum no nyob li ntawm Phim Ncwm lauj, thaum uas nws ncaim ntawm Feej Ncuab los mus ntag, nws thiaj li los mus txog ntua rau ntawm ib lub tsev. Lub tsev no nws yog lub tsev so uas loj nyob rau hauv lub nroog Taj Txaij no, thiab nws thiaj li nce los mus rau saum lub tsev. Ces nws txawm nkag los mus rau ib chav, nyob rau chav ntawd muab kem ua ob chav thiab, tab sis qhov kem ntawd los kuj yog kem ib daim ntaub dawb thiab dai ib co hlaws thaiv thiab xwb. Qhov uas Phim Ncwm nkag los rau hauv no mas tsis yog nyob nyob nws nkag los, tab sis tom qab uas nws tuaj saib Feej Ncuab ntawd tag nws rov qab los, ces Phim Ncwm txawm hnov zoo nkaus li leej twg tua xub koob tsaug rau nws. Nws thiaj li zam zoj ua nws dhau plaws teb mus ntse ntsees rau ib tug ncej tsev. Nws saib zoj yog ib tug koob khawm poj niam nyob rau nram qub qab dai ob lub hlaws, uas yog ob lub hlaws nyiaj. Phim Ncwm thiaj li sam zoj rau sab laug sab tod no ua cas muaj ib tug niam ntawd, nws paub hais tias ntawm no yog cov lus zais ntawm lawv pab pawg. Nws thiaj li rho zoj tus xub koob khawm ntawd thiab raws zoj tus niam ntawd ntawd mus. Mas cov neeg uas muaj tub ntsuj nyob rau sab thaum ub txheej puag thaum ntawd, lawv txoj kev teem sib ntsib yog sau niam ntawv rau ntawm tej phab ntsa los yog tej ncej tsev qhov twg. Nyias muaj nyias pab, nyias yuav muaj nyias tus niam ntawv thiab nyias muaj nyias qhov cim. Koj sau tus niam ntawv ntawd xwb yuav muaj ib qho uas tau hais tias yog tus neeg uas toob kas ntsib koj, xav ntsib koj ntawd nyob rau qhov twg, ces koj kom mus raws li tus niam ntawv ntawd. Txhua txhua leej yeej paub tus niam ntawv thiab sau tib yam nkaus xwb, tab sis thaum kawg tus twg ib nyuag cab lem mus rau qhov twg ces lawv nkag mus rau qhov ntawd xwb. Ces koj mus yeej yuav pom cov niam ntawv ntawd nyob ua ntu zus rau qhov ub qhov no. Tab sis yog koj tsis ua tib zoo xam ces koj yeej tsis paub tsis pom li thiab, tsuas yog yus tib pab pawg xwb thiaj li paub. Thaum no Phim Ncwm thiaj li nkag los txog rau hauv chav no. Phim Ncwm los txog rau sab nraum no nws thiaj li txhos caug ntua thiab tias kuv Phim Ncwm nyuag yaus tuaj txog rau ntawm no lawm. Ntxhais vaj ntxwv, ua cas koj nyob tau rau ntawm no thiab? Ces ua cas txawm hnov ib lub suab poj niam teb hauv tuaj hais tias, hnub no koj twb mus saib Feej Ncuab tus mob los lawm puas yog? Koj puas yuav muaj txoj ncauj ke uas pab tau nws thiab? Phim Ncwm thiaj li tias, ntxhais vaj ntxwv, tus hluas ntawd yuav muaj dab tsi cuam tshuam txog koj? Ua cas tam sim ntawd txawm hnov ib lub suab txiv neej nthe nqho hais tias, ntxhais vaj ntxwv nug hais tias koj puas yuav muaj lub peev xwm kho tau nws no has? Thov txim thiab ntxhais vaj ntxwv, tus hluas ntawd yog ib tug hluas raug tus kab mob txawv kawg nkaus. Kuv laus neej laus tav li no yeej tsis tau ntsib dua ib tug kab mob zoo li ntawm no li. Tab sis yog tias tus txiv neej ntawd ho tseem ceeb rau koj los kuv mam li nrhiav kom kawg kuv lub peev xwm los pab kom tau tus hluas ntawd. Ces tus txiv neej uas los hais lus rau Phim Ncwm no thiaj li los ntxhi zog rau ntawm Phim Ncwm pob ntseg hais tias, tus txiv neej no yog ib tug qhua tseem ceeb rau ntxhais vaj ntxwv, muaj peev xwm li cas yeej meem thau los siv kom tag, Yog tias koj tuaj yeem kho tau tus txiv neej no rov qab los zoo, tej zaum koj yuav tau paj tshab zoo heev. Yog tsis li ntawd, tus niam poj hauj sam nyob rau hauv lub nroog Taj Txaij no yuav qhia kom neeg tuaj caw koj los kho tus hluas no ua tus dab tsi na? Thaum no Phim Ncees mam li nkag siab hais tias qhov tseeb tiag, ib puas tsav yam ntawm tej teeb meem no tus txhav nqaj qaum yog nws tus ntxhais vaj ntxwv los yog lawv tus thawj coj xwb. Phim Ncees txuj ci twb siab npaum li no thiab tus txiv neej uas los nrog Phim Ncees tham ntawd txuj ci twb siab tag npaum li ntawd, tab sis nkawd tseem nyoo sib ntshai rau tus ntxhais vaj ntxwv no. Es tus ntxhais vaj ntxwv no yog tus nkauj dab nkauj ntxoog twg los yog tus nkauj huab tais twg, muaj hwj chim npaum li cas diam? Yog vim li cas neeg coob tag npaum li no lawv puav leej rhiab thiab ntshai tus ntxhais vaj ntxwv no xwb? Ntxhais vaj ntxwv thiaj li hais rau Phim Ncees hais tias, kuv muab sij hawm rau koj peb hnub, koj tsij siv kom kawg koj cov peev xwm thiab nrhiav kom tau cov tshuaj uas yuav los cawm tus txiv neej ntawd txoj sia. Phim Ncees thiaj li tias, ua li ntawd os thawj coj, kuv mam li siv kom kawg nkaus kuv lub peev xwm. Ces Phim Ncees txawm sawv thiab tawm hauv lub tsev hauv los mus lawm. Thaum nws tawm los mus lauj, nws thiaj li kub siab hlo los mus nrhiav tshuaj thiab los mus tshawb nrhiav txoj ncauj ke uas yuav los kho cov kab mob uas zoo ib yam Feej Cuab tus ntawd. Thaum xub mas nws tsuas yog pab kom tag lub luag hauj lwm uas yog Lim Meej Txuj yog tus tuaj mus leg hauj lwm rau nws ua ntej lawm es nws pab kom tag xwb. Tab sis thaum nws paub hais tias tus txiv neej no yog ib tug tseem ceeb rau ntawm ntxhais vaj ntxwv, mas tej zaum ntshe yuav yog nws txheeb nws ze los cas. Ces Phim Ncees haj yam mob siab tshaj qhov qub, rau siab ntso tshawb nrhiav xwb. Nyob li ntawm Taj Hais los puav leej yog tus ntxhais vaj ntxwv no cov tib neeg tib yam nkaus xwb, lawv thiaj li nqa dej nqa cawv tuaj pub rau Feej Cuab haus thiab ua txhua tsav txhua yam kom Feej Cuab kaj siab xwb. Tab sis nws ho yog leej twg? Ua cas nws yuav nyiag pab Feej Cuab nyob rau nram nrab qaum yam ntsiag to? Yog tias nws twb muaj hwj chim siab tag npaum li ntawd, ua cas nws thiaj li tsis tawm kiag ntsej tawm muag los pab Feej Cuab yam uas ncaj qha xwb? Nws ho yuav nyiag pab yam ntsiag to li ntawd, thiab yog nws muaj txuj siab npaum li cas tiag? Cov neeg uas ua hauj lwm rau nws puav leej yog tib cov neeg uas muaj txuj siab siab xwb, tab sis lawv kuj ho tseem rhiab ntshai txog nws thiab, es nws ho yog leej twg tiag tiag? Thaum no Feej Cuab thiaj li siv sij hawm los nrog Xyov Paim nws nyob tau peb hnub. Nws thiaj li tau hais ua tsaug rau Xyov Paim thiab hais ua tsaug rau tus niam poj hauj sam tias ua tsaug ntau ntau uas nej tau kheev nej qhov chaw ntawm no los rau kuv nyob. Qhov tseeb tiag lawm nej lub vaj loog ntawm no yog lub vaj loog uas dawb huv, yeej tsis lam cia txiv neej los nyob dog dig li ntawm no. Tab sis ua nej tsaug ntau ntau nawb, yog tias ib hnub tom ntej no nej vam tsis txog kuv los xij, yog tias nej vam txog kuv, yam kuv pab tau kuv yuav pab kom kawg kuv lub peev xwm txhawm rau nej. Es hnub no twb txwm peb hnub li kuv hais lawm, tej zaum hnub no kuv yuav rov qab lawm pem vaj loog huab tais. Thaum no Maiv Dawb kuj hais ua tsaug los yog Xyov Paim kuj hais ua tsaug rau Feej Cuab hais tias ua tsaug Feej Cuab qhov Feej Cuab pab nws thiab. Ces Xyov Paim kuj rov qab muab Feej Cuab daim phiaj rov qab cob rau Feej Cuab. Feej Cuab thiaj li tig loo los txais nkaus tau daim phiaj, ces nws txawm tig loo yuav rov qab mus. Xyov Paim thiaj hais rau Feej Cuab hais tias Feej Cuab, yuav muaj hnub rov qab tau sib ntsib ntxiv lawm. Ib tug poj niam os, lub ntsej muag mluas mlob, yog ib tug poj niam uas tsis muaj tsab peev xwm, tsis muaj tub ntsuj, tab sis muaj lub laj lim tswv yim, lub siab dawb paug, hlub txhua leej txhia tus thiab lub siab tus. Yog tias leej twg tau ua niam tsev, ntshe lub neej yuav tsis nco qab txob txhawj dab tsi. Feej Cuab thiaj li nam qhi los rau ntawm Xyov Paim thiab hais rau Xyov Paim hais tias, koj tsij hle koj lub luag hauj lwm kom zoo, kuv los yuav hle kuv lub luag hauj lwm kom zoo. Yog tias txoj hmoo nws yeej tsim los, ces peb yeej yuav tau rov qab sib ntsib ntxiv xwb. Txawm tias yus yuav yog ib tug neeg tsis muaj tub ntsuj los xij, tsuav kom yus muaj lub siab dawb paug xwb ces yus txoj sia yeej yuav nyob ntev nawb mog. Feej Cuab txawm hais li ntawd rau Xyov Paim, ces Feej Cuab txawm tig loo los mus. Thaum nws los txog rau puag nram lub rooj vag mam li pom tus niam poj hauj sam nyob rau nram lub rooj vag no, thiab nws txawm hais rau Feej Cuab tias koj yuav mus lawm tiag tiag los? Feej Cuab thiaj li tias yog lawm, hnub no yog hnub kuv tawm mus lawm, es ua nej tsaug ntau nawb qhov nej tus kuv los tau ib ntus no. Tus niam poj hauj sam thiaj hais rau Feej Cuab hais tias, mus ces nco ntsoov saib xyuas tus kheej, thiab yog koj rov qab mus txog rau pem vaj loog huab tais thov koj txhob chim rau Lim Meej Txuj nawb, vim nws ua li ntawd los yog nws ua txhawm rau koj xwb. Feej Cuab thiaj li tias ua li ntawd niam poj hauj sam, kuv mam li ua li koj hais, kuv yuav tsis chim rau nws. Kuv nkag siab thiab to taub nws zoo hais tias lub luag hauj lwm yeej yog lub luag hauj lwm nws ua txhawm rau wb ob leeg xwb. Yog tsis li ntawd ces xyov tas no kuv nyob puas tau li no lawm thiab. Tus niam poj hauj sam ob peb ruam ncauj ob peb ruam ncauj xav qhia qhov tseeb rau Feej Cuab paub, tab sis nws kuj tsis muaj tsab peev xwm, vim Lim Meej Txuj yeej tau hais meej hais khov lawm hais tias thov tus niam poj hauj sam no tsis txhob qhia qhov tseeb rau Feej Cuab paub kiag li. Tus niam poj hauj sam tsuas hais tau tib lo hais tias nco ntsoov saib xyuas koj tus kheej kom zoo, muaj coob leej ntau tus hlub thiab txhawj tshua txog koj thiab tseem tos koj txoj kev pab. Feej Cuab thiaj li tias ua li ntawd niam poj hauj sam, ua koj tsaug ntau nawb. Ces Feej Cuab txawm li fias taub hau los mus lawm lauj. Tus niam poj hauj sam twb teb ncav tes thiab hu kiag Feej Cuab lub npe hais tias tus tub txuj Feej Cuab, ua rau Feej Cuab nres nkaus thiab rov qab tig loo los. Thaum Feej Cuab twb mus deb li tsib dag rau pem toj lawm, Feej Cuab thiaj li tias muaj dab tsi os? Ces nws thiaj li rov qab hais tias saib xyuas koj tus kheej nawb, tam sim no koj lub cev tseem tsis tau zoo, tua qab pes tsawg, xyuam xim. Feej Cuab thiaj li tias ua li ntawd txhob txhawj. Qhov tseeb tiag tus niam poj hauj sam ces twb xav hais tias txhob maj mus nyob ntawm no tos Lim Meej Txuj yuav rov qab los, nws tseem mus nrhiav hauv tshuaj los kho los cawm koj lawm xwb. Tab sis nws kuj hais tsis tau tawm los thiab ob peb rua ncauj ob peb rua ncauj, ces nws cia li hais qhov ntawd coj los dhos rau lawm xwb. Feej Ncuav nws tsis paub dab tsi ces nws cia li mus lawm. Nyob li ntawd tus poj hauj sam ces nws thiaj li rov qab los rau hauv vaj loog hauj sam thiaj los txhos caug rau ntawm cov txoov mlom ntau ntau. Ces nws kuj tau los thov txim rau cov txoov mlom qhov nws tau dag Feej Ncuav li ntawd. Tiag tiag los ib tug poj hauj sam dawb huv tsis tsim nyog yuav ua li no, tab sis ntawm no yog lus txib los ntawm Lis Meej Txuj ces nws kuj yuav tsis pom qab yuav ua li cas thiab. Ces Feej Ncuav txawm taug kev rov qab los rau puag pem vaj loog huab tais hauv no tawm hauv lub nroog Tab Txaij hauv no los mus lawm lauj. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg uas nej caum caum nrog kuv mloog los txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Nco ntsoov txhob nco qab like thiab subscribe pub rau kuv, txhais rau qhov nej thiaj li yuav tau txais mloog ntua yuav los tom ntej no. Es cia rau peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm ntu, mam li nyob zoo nej, es ua tsaug ntau.